Bhogoban Gojen Buddho Porabo Sutrobot desona gocchede aide, hon dhoronor munissorune tara life-ot ihokal porokal tara porajoy on, Chakma hoda hotte hon dhoronor munissorune duk pan ihokal porokal aide. Ek number hotte olode Subijano bhabang hoti, abijano parabhabo. Dhamma kamo bhabang hoti, dhamma desi parabhabo. Ei hodano mane hi hobor poni? Gyani manuchunor hoide joy oi, ogyani manuchunor hoide porajoy oi. Dharmik munissorunor hoide joy oi, odharmik munissorunor tarar porajoy oi. A hotte olode Asanta ca piyo hoti, santena kurete piyang, asattang dhamma roseti, tang parabhaboto mukkang. Ei hodagano mane hotte, jei jei manuchchune nahi tara bana osot osot munissorunore hoj pebak, sot puruchunore hoj no pebak, gom munissorunore tara posondo no guribak, mittha dristiyeni tara hoj pebak, bojong hamani tara hoj pebak, sei munissorun ihokal porokal tara duk panne ebong dugo jagat tarar jonom oide aide. Te aro hotte olode niddasili sabbasili anuttata sayo naro alasso kuddamayyano tang parabhaboto mukkang. Ei hodagano mane hi hoyeni? Je manuchchune nahi bana gum jeje than, 10ta 11ta somoy te gumottun udon, ba je manuchchune bana golpo guri guri somajje loi din hadan, je munissorune nahi alsi, aro tara puribabottun tara ma bappune jekkene hobak ham guribatte, aro hi rak rak gojang gojang obak de, ei sei dhoronor munissorune hoyede ihokal porokal tarar hi hoide porajoy oide, duk panne, Bhogoban duk panne. Aro hotte olode, yo brahmanang va samanang va ayyang vapi vani vakkang musavadena vajjeti tang parabhaboto mukkang. Ei hodagano mane hi hoyeni hobor poni de? Ei hodagano mane hoyede olode, jei manuchchune nahi no oye no oye guri tara onyo manjore mittha holongo tangei dibak, sei manuccho buro manuj ok ba siyong guro ok ba gabucche ok, anybody sibe je hono ekko manuj ok ba hi sibe bhikkhu ok ba sromon ok ba hi hono brahmon ok, sei dhoronor munissorunore judi no oye no oye bante honokko manuje mittha holongo tangede, no oye no oye guri tare mittha prochar gore, sei mittha holongo tangedede munissorbo ta life-ano ihokal porokal tar hi hoide down down oi, porajoy oide, a tara ihokal porokal duk panne de. Te thik age, ecche igun hoi dilung, aro next video bot aro hoi dim mui hon hon manuchun tara life-ot porajoy oyon de. Iyen mo hoda noi, iyen Bhogoban Gojen Buddhor hoda.